Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaonjhuk dâ' ajunanèpon Ghustè Allah sè amorba alam. Sarangkang okara pangèsto nyosok ka ajum neng è pola tèngka, malar moghâ ta' kembhâng pènang saomorra. Malar moghâ papangghiyân è nalèka bâkto malem mangkèn aghândhuwâ sèttong kajumambhârân dâ' sadhâjâ ca-kanca mafia malam, grup Jakartaan sè èpertè sareng tarètan dhân kaulâ Alè' Sunan sareng Alè' Nono. Tojjhuwân nongghâl ka'dinto madhâteng sakanca rukun karya. È dhâlem dhâbuna Alè' Sunan sareng sakanca mafia malam, èsaèngghâ sadhâjâ ca-kanca mafia malam èparèngè bhâjrâ, salamet, odi' neng è dhisana orèng è ka'dinto, niyat kaangghuy motong nasè' tompeng, tor jhughân bhâdhi madhâteng sakanca rukun karya. Dhâri ka'dinto, malar moghâ bânnè ghun coma bâkto malem mangkèn, bânnè ghun coma neng è taon mangkèn, kaangghuy odi' salanjhângnga ca-kanca grup mafia malam Jakartaan ka'dinto sè èseppowè sareng Alè' Sunan, èparèngana bhâjrâ, jhâjâ tor rajâ, ghâmpang rajhekkèna, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat dâ' kalowarghâna. Pramèla dhâri ka'dinto, ngèrèng dâ' ka sè molja Bapa' Pimpinan Rukun Karya, èso'ona rabuna kaangghuy ngessa'aghi niyat dâ' attas pangghung Rukun Karya kaangghuy motong nasè' tompeng. Namong, ca'èpon dhâbuna Alè' Sunan, è ka'dinto tadâ' langngè' sè ta' ondhem, tadâ' saghârâ sè ta' omba'. Saghus-bhâghussâ manossa tanto bânnya' sala bân kalèro. Mèla dhâri ka'dinto sakanca mafia malam, saèngghâ bâdâ kasèsèbhân sola tèngka. È dhâlem hal ponapa bisaos, ta' langkong anyo'ona sapora sè sakalangkong tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto ta' èngghi Lè' Sunan, ghi. Èyatorè dâ' sè molja Bapa' Pimpinan kaangghuy ngessa'aghi niyat motong nasè' tompeng. Èyatorè. Towana Sunan. Èpabârâmma'a? Hah? Dhâddhi, termasuk ulang tahun dari mafia malam, dhâr parèngana ajhâjhâ, bâdâ è dhisana orèng, dhâr ta' mangghiyâ aral bân rintangan, dhâr parèngana abârâs salamet. Amin. Ka'dinto pimpinan pon bâdâ, oca'aghi napa, sampèyan? Oca'aghi, niyaddhâ kajhârâghân, oca'aghi. Bârâmma? Pokok èparèngè salamet. Ai, ma' nyaman sowarana, Nan. Enga' seri. Enga' seri. Pokok èparèngè salamet, grup Mafia Malam, dhâjâ è dhisana orèng. Amin. Nangghâ'â rokon karya. Amin. Motongan nasè' tompeng. Motongan nasè' tompeng. Lah, tompeng. Padâ kana. Nyanyi ulang tahun, ya. Ulang tahun. Nyanyi ulang tahun. Happy birthday, di mana? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun untuk Mafia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mat ulang tahun kami. bârâmma? Ta' sonna'. Ta' sonna', buru kaè longa. Talangkong, sabon, ngghi. Dâ' ka Ma' kalèndhi kacamata, kok. Kalèndhi, Bu. Kacamata kalèndhi. Ghellâ'-ghellâ' èpasang sanonto. Ah, tanangan pèrèng bâlâka'an. Dâ' ka sadhâjâ tan-tarètan sè bhâdhi ongghâ kaangghuy aparèng pangèsto, dâ' ka, iyâ, sadhâjâ panimbang, ta' langkong dâ' ka dekor. Iyâ, torè. Hah? Minta tolong nèka, anu, jhâjhân. Dâ' ka Dul Bakri la pakadhân. Bâdâna sabâ. Sabâ ka budi bhâi, sora ka anu ca'èn katowana. Anèka bâdâ tello' dus èngghi. Dhâddhi dâ' ka sadhâjâ ca'èn anu tan-tarètan sè bhâdhi aparèng pangèsto, salaèn dâ' ka panimbang bâdâ kothak kaangghuy masjid bân ana' yatim. Bâ tebbusanna ma' tadâ' nè. Bâ tebbusanna bârâmma? Ah. Lho, ta' paè. Ini ya, tebbusanna. Dah, sè Nèko, nèko. Sambutan. Tebbus. Tebbusan lah. Nah. Sè katowa, sè bâkkèl. Sadhâjâ sah. Sah. Wah, cè' dhuli, sè bâkkèl, yâ. Lah. Hitung, Ibu. Ya, torè. Monggo, dâ' ka Mas Ferdianto. Ya, torè. Bâh. Terus, terus, terus. Arèya kala ka sè kaduwâ, rè. Ngèjhung ta' ngèjhung, 200. Acarana ma' ulang taon, mafia malam, madâteng mè' rukun karya. Sè molja nèka Ka' Sunan. Èkoca' ma' katowana Ka' Sunan. Selamat ma' ulang tahun, mafia malam, semoga ma' panjang umur. Tarjukan ma' Abang Nono, du Abang Nono. Èkoca' dunan bâkkèla, sè èkoca' Bang Nono nèko bâkkèla. Nèko atèm ngèrèm lu-juluan. Terpadâ bârâssa lamet Ka' Sunan, Ka' Nono, mafia malam bâdâ dhisana orèng sampèyan. Terbânnya' dhungan rejhekkèna ulang taon panèka madâteng ma' rukun karya. Tarjukan nèko dhungan Mas Oleh, nèko Mas Oleh. Sè ghânteng. Anèko pottrana mafia malam, mafia malam. Mbak Nini. jhughân Lè' Nono. Sè alako tor pocora, pocora. Ta' katèngghâlan alè' amor. Alè' atèna ko' pon ngèrèm dâ'-adâ'na, ma' lu-tuluna. Mafia malam èsalameddhi. Alako mandhâr salameddhâ è dhisana orèng. Mama Sindi nèko ponongka. Abrè' pèssè dhungana kaulâ, niyatta ma' empona tèpa. Bilâ tèpa bhungana sè tadâ' padâ, Ka' Sunan. Sè saèbu dhâddhi pèssè rajâ, Ka' Sunan. Tika jauh dhâri Madhurâ, dâpa' ka dhisana orèng, orèng. Kaulâ mojhi, kaulâ mojhi. Alako tor salameddhâ, tor ontongnga. Nèka Sunana sareng Nono. Malem mangkèn nèka ètèma, ètèma. Nèka Abdullah sareng Bakri ampon ngèrèm apa obâng kaulâ. Ulang tahun Mafia Malam. Terus dhâddhiyâ Sunan di Karang Jaja. Ma'ana umi di Karang Jati. Anèka sadhâjâ kanca pon padâ ongghâ, Ka' Sunan. Nèka Joni jhughân pon ngèrèm. Kanca Sunan, èsto dâ' dhika. Napa polè? Nèka Mustafa jhughân pon ngèrèm. Pas aparèng obâng kaulâ, kaulâ. tim sè madâtengnga rokon karya lagghuna malem. Malem sanonto acarana Mafia Malam. Mol Bapak Mafia. Tapè polè Mama Siti madâteng kakè. Wa' Kak Nono tantona bâkkèla Kak Sunan. Persatuanna Mafia Malam mula. Nèka ampon Bapak Mafia. Rowa padâ tantona ayana Siti, Mama Siti. Mama Nakim ta' ketinggalan Mafia Malam. Tapè polè nèka, ya, ya. Mama Nalè Atem, pon padâ ongghâ. Wa' bâdâ Mama Mafia bulâ, anèka grup Jakarta Selatan. Mabâdâ ulang taon bulâ. Wa' Kak Sunan katowana. Bâkkèl ladhungan Kak Nono, terjhâjâ'â sadhâjâ ca-kancana Kak Sunan. Malem sanonto pon padâ atatemmo rèng molja. Nèka Sunan, katowana Mafia Malam. Duka nèka lè atè potrèk Panji Arang. Sè madâteng aroka lagghuna malem, Mafia Malam. Bilâ atè manèka sè apanèka lagghuna malem, malem. Nèka lè Iin, malem malem atè nèka Kak Nono pon ngèrèm. Èkoca' si rambut gondrong, panglimana Mafia Malam. Bapak Mafia Nono. Mamana Atem, anèka pon agoyang Mafia Malam. Rowa bâdâ dhungan mol Bapak Mafia Kak Sunan. Sè ajhâjhuluk Mafia Malam, malam. Mon anèka dhungan Kak Nono, bâkkèl anèka Kak Sunan. Anèka Sunan katowana Mafia Malam, malam. Alè Irut, sè èkoca' paburu ringgit, Wardianto. Arwah ayu ayani mamana Rohim, anèka mamana Rohim. Ngoca' sekretarissa dâri grup Mafia Malam. Nèko Mol Ayana. Nèko anggotana Mafia Malam. Rowa Holek, Mama Nisa jhughân. Ayana Nisa bân Mamana Nisa. Rowa Ipol, ayana Asril bân Mamana Asril. Anèko anggotana Mafia Malam. Malam. Nèko Abadullah. Nèko ca' nèko bapa'na Emos bân mamana Emos. Nèko Yaya bapa'na Rizky, mamana Rizky. Anèko ayana Asril, Lè' Ipol. Anèko Man Ateng Pottrek. Rowa Dodi bapa'na Dapa, mamana Dapa. Anèko bapa'na Wulan, bapa' Fiana. Ca'na tika buru dâteng, buru dâteng, ayana Dapa. Napa polè? Rowa Rudi bapa' Elsa, mamana Elsa. Anèko. Rowa Rini jhughân Rasiana. Rowa Erpan bapa'na Vicky bân mamana Vicky. Napa polè rowa Edo la bânnè Fitri. La bânnè Fitri. Sè èkoca' Jakartaan. Katowana tarètanna Sunan andi' niyat ta' ta'-kanta'an. Sè sakanca pon padâ èman pa'ana. Anèko katowana Mafia Malam. Anèko Mafia Malam. Malam. Nèko Yuli la bân Titin mamana Dila. Nèko Susila bân Rian pon ajogèt mamana Dapa. Tarètan raè ghânèka padâ èbârâ', padâ èbârâ'. Anèko mamana Dapa. Dapa. Mamana Rizky nèko pon ajogèt. Tantona senneng bân bhunga. Sè mamana Rian nyaman-nyaman. Senneng bân bhunga. Ka' raè calon karja. Mafia Malam, sanonto ulang taon Ka' Sunan. Ca-kancana akompol kabbhi. Ayana ana'. Nèko raè Pangèran Dodol Garut, calon nangghâ' rokon karèyako. È budina nèko ayana ana' sè èkoca' bâkkèlla Ka' Sunan. Andi' grup Mafia Malam. Bilâ ra'i wa' calon karja dodol garong. Bilâ nono anèko aènana mon bapa' nabiya. Nèko Yayat la pon abalangkon Mafia Malam. Anèko ayana-ana labân la emol, emol. Rowa bâdâ mamana Rizky Bulan. Pangeran Oregon 3. Anèko jhughân bâdâ ca-kancana Mafia Malam. Nèko emol, bâlâng-bâlâng bulâ sè ghântheng. Nèko Riri tandhâ tolong, Riri. Nèko Riri tandhâ tolong, Riri. Sè èkoca' nèko putrina Mafia Malam. Kalambhina konèng lèmon, konèng lèmon. Anèko putri Mafia Malam. Sè èpimpin mamana Ro'i, jhughân mamana Ana. Jhughân alè' ya. Muhammad jhughân Yanto, Bapak Sidi, Mama Sidi. Tong-latong Salerna Suratyo, Bapak Doni, Mama Doni, Arkawi, Bapak Tia, Mama Tia. Nèko Masar bapa'na Ulan, nèko Ipul bapa'na Daan, tapè polè nèko Kirman, rowa Mamat ayana Abel, napa polè namana Abel. Ko' tarètan Irung apolong, labân Riri pamèntana dhika pon ètoro', sanontona kali jhânjhi, sanontona kali jhânjhi. Anèko ayana Naila, mamana Gilang nèko polong bân Bulan. Anèko padâ ta' toron na'-kana'. Andi' grup Mafia Malam. Andi' grup Mafia Malam. Mon anèko eppa'na Ulan. Suharatini Mama Ana. Anèko kabulâ karè ngoca' kali jhânjhi bilâ. Sanonto atè tarè. Mamana Ana. Sanonto atè tarè. Mamana Atem soro jhâ' kabudi. Mamana Ana polong bân Bulan. Nono. Anèko mamana Gilang. Nèko Paman Mustar dâri Mekkasar. Nèko Mustar dâri Mekkasar. Ayana Jilan. Ayah Jilan yang dari Pamekasan. Juga Mafia Malam. Ancor malam di Paman. Nèko putrina Mafia Malam, anèko bâdâ è budi, anèko mamana Mandala, jhughân po ongghâ, anèko ma' ampon ongghâ. Putri Mafia Malam, ma' kompak, ongghu mamana Gilang. Mamana Cindy èkoca' putri terbuang. Mama Rizky. Sè mamana Dapa, ta' osa bâdâ nyabut. Karè ngoca' bulâ ta' kèra makurang atè senneng. Lombana bulâ. Anèko kacong atèmbotrèk, atèmbotrèk na'-kana'. Anèko lombana Rian. Nèko Rian ta' endâ' toron Yayan. Nèko ana' apolong labân bân Susi, pon agoyang è panggung rukun Aji. Karya, karè ngoca' sè raddhin. Mamana Rohi. Aya, ana'. Tapè janjina ta' kèra. Mas Abul. Dari Tarangkong ke putri dan putra Mafia Malam. Akompol è budi, akompol è budi, akompol è budi, cokop. Ghân ka'dinto acara ulang tahun èngghi ka'dinto dhâri Mafia Malam. Kabilang èngghi ka'dinto ulang tahun Jakartaan sè molja salèrana Ka' Sunan. Kalabân èngghi ka'dinto salèrana Ka' Nono Ayana Ana. Tor jhughân èngghi ka'dinto Ayu Ayani, Mama Rohim, jhughân Ayah Rohim. Kong-langkong Mbak Suhartini kabilang Mama Ana, bengkel dhâri Ka' Sunan, grup Mafia Malam. Kong-langkong èngghi ka'dinto salèrana Hendra Ayah Dila sareng Mama Dila, Yati asmaèpon, kabilang sekretaris dhâri Mafia Malam. Jhughân pelindung èngghi ka'dinto salèrana Pathor Bapak Hendra, jhughân Mama Hendra, kong-langkong Dayat Bapak Adit sareng Mama Adit. Sè ka'dimma èngghi ka'dinto bâdâna Mafia Malam, madâteng bâdâna Rukun Karya, malar moghâ ta' dhâddhiyâ èngghi ka'dinto nola'ana moghâ dâ' sadhâjâ grup Mafia Malam kong-langkong dâ' Ka' Sunan, ponapa polè sè molja salèrana Ka' Nono, madâteng Rukun Karya Mafia Malam, malar moghâ nambâ'â rajhekkè, malar moghâ salameddhâ èngghi ka'dinto bâdâ neng è Pulau Metropolitan Jakarta. Pramèla dhâri ka'dinto, dhân kaulâ ta' mabi lajeng pamator, saèngghâ bâdâ kakorangan, dhâri kapèsan sampè' pongkasan atas nama sakanca Rukun Karya kong-langkong pimpinan dhâri Rukun Karya Mas Edi Suhandi Tuan Muda Keron, moghâ dâ' grup sadhâjâ Mafia Malam anyo'ona maaf sè tadâ' batessèpon. Pramèla dhâri ka'dinto, èakhiri kalabân salam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kemala Record, selebriti di bawah terop.